Vizita mai Malázia ne'e hanesan privadu, la'ós vizita ofisiál, maibé sempre sai vizita traballu, ne'e? Tanba maske ha'u hetan konvite husi Taylor University, universidade ne'e prestíjiu boot, iha ranking na Ázia ne'e hanesan númeru 1 ka númeru 2, i universidade ida ke iha mós ranking mundiál. I ranking mundiál ne'e aas. Sira-nia estudante 22.000. Sira rasik mak lakohi aumenta para mantein kualidade. Universidade privadu, i 50% estudantes ema estranjeiru. Mais rai árabe sira, mais Europa, Amérika, Kanadá, Xina, barak, et cetera. Sira mai buka estuda iha ne'e. Tanba ambiente iha Malázia ne'e di'ak, seguransa, kualidade vida ne'e di'ak tebes, kualidade universidade ne'e top. Entaun, ema barak mai. Uluk kleur tiha ona ha'u rona ne'e universidade nia naran. Universidade antigu ida. Sira-nia edifísiu, fakuldade sira-ne'e, hotu-hotu kualidade modernu, nivel mundiál, balun di'ak liután universidade balun iha Amérika ne'e. I sira konvida ha'u para hanesan sai hanesan sira-nia profesór, i la signifika ha'u mai iha ne'e beibeik, lae, ha'u mai ne'e de vez em quando, kuandu ha'u iha tempu, kombina ho sira, ha'u mai halo palestra, aula ida ba estudante sira. I serimónia ne'e, klaru, ha'u halo intervensaun, i maibé mós sira kria bolsa de estudu, programa ida, bolu ne'e Prezidente Ramos Horta Scholarship, ne'e sira mak kria, sira mak oferese ba estudante sira husi Timor-Leste. I universidade mak depois haree took kritériu selesaun, másimu númeru hira mak bele mai. Ha'u mós sei ko'alia ho governu, ko'alia tiha ona ho sira, para Malázia oferese bolsa de estudu barak liu. Tanba agora daudaun ne'e estudante timorese iha Malázia ne'e uitoan liu. Ida ka rua ka nune'e. Malázia ne'e rai ida bele hatete riku, ne'e? I iha Indonézia ita iha estudante Timor, ho bolsa governu Indonézia nian, lubuk ida, atus ba atus. I hosi ita-nia governu mós estudante Indonézia barak. Iha Malázia uitoan liu. Maibé, Primeiru-Ministru Anwar kontente, hakarak duni aumenta estudante timoroan mai. Estudante mai ne'e bele oioin, hanesan balun bele mai halo lisensiatura, depois halo mestradu, doutoramentu, balun bele mai diretamente halo doutoramentu, ne'e sira be iha ona mestradu iha Timor-Leste. Balun bele mai de'it halo hanesan kursu de adaptasaun ou aperfeiçoamento, ne'e? Quer dizer, iha ona lisensiatura, iha ona mestradu, kursu ne'ebé profisionál, bele mai iha ne'e semana ruma, fulan ruma de'it, para hanesan update sira-nia formasaun. Ha'u determinadu, ne'e ha'u hanesan ha'u sei ko'alia duni ho sira para follow up, para halo seguimentu, buat ne'ebé ami ko'alia, para bolsa de estudu ne'e la'o i lalais, para hili estudante ne'ebé bele husi Timor mai. Sira seidauk hatete másimu hira, maibé bele númeru ne'ebé di'ak, ha'u hakarak haree entre bolsa ita-nia governu nian, bolsa governu Malázia, bolsa universidade duni. Ne'e maka serimónia ohin. Maibé, horikalan, enkontru hanesan informál, hanesan amigu, ne'e? Vizita ne'e privada, portantu, la'ós enkontru ofisiál ho Primeiru-Ministru Anwar. I ko'alia kona-ba simeira ASEAN iha outubru, Timor-Leste atu tama ofisialmente nu'udar 14º um membru ne'e ASEAN nian. I sira hotu-hotu prontu, país sira ASEAN balun oferese programa tiha ona para ita bele haruka ita-nia funsionáriu, ita-nia polítiku sira. Programa seluk ida ke ha'u rasik ko'alia iha Singapura ho Primeiru-Ministru, Prezidente, Ministru Negósius Estrangeiru Singapura nian, atu halo programa espesiál ida para líderes polítiku timoroan sira, líder emprezariál, akadémiku balun, bele bá Singapura, halo kursu semana, loron 10 nian, depois fila, halo loron 10 online, depois fila fali. Kursu sira ne'ebé baibain ita halo iha Harvard, iha Amérika, i kursu balun ke halo iha Singapura, de formasaun lideransa. Formasaun lideransa la'ós ko'alia de'it lideransa polítika, maibé ba sira ne'ebé futurus líderes, futuru líder la'ós de'it primeiru-ministru ka prezidente. Líder signifika ministru ida líder, ne'e? Sekretáriu Estadu ka vise-ministru ida líder. Ou iha setór privadu mós tenke iha líder. Entaun, kursu sira-ne'e, balun semana rua, semana tolu, depois repete, tanba ema sira atu halo kursu ne'e, iha servisu ne'e, iha Timor-Leste, iha governu, iha parlamentu, iha ne'ebé-ne'ebé. Entaun, sira labele soe tiha sira-nia responsabilidade tinan ida nia laran. Entaun, bele mai hanesan loron 10, i depois fila, halo loron 10 online, depois fulan ruma liu tiha mai tan dala ida, mais ou menus dala tolu. I ne'e Singapura maka atu apoia 100%. Se haree lai ho Primeiru-Ministru, ha'u kritériu buat sira-ne'e, ha'u haree hamutuk tiha ho doutór Fidelis Magalhães, tanba nia uluk, nia estuda barak, mestradu haat, halo doutoramentu, uluk iha governu, i ema ida ke agora partidu la iha, nia hanesan independente. Ema ida ho esperiénsia. Entaun, ha'u husu nia para ajuda ha'u prepara dokumentu para ha'u submete ba Primeiru-Ministru. Só para hetan de'it Primeiru-Ministru nia luz verde, ne'e? Tanba inisiativa ne'e, inisiativa Prezidente da Repúblika nian, para ajuda ita-nia polítiku sira, ita-nia kuadru médiu, kuadru superiór sira bele formasaun di'ak liu, tantu ida-ne'e iha Singapura, ou ida-ne'e tan, portantu, iha Malázia ne'e, programa rua ne'e, ha'u hanoin bele benefisia boot. Horisehik mós hasoru doutora Aziza Anwar nia señora. Señora ida ke ha'u admira tebetebes, doutora Aziza, nia doutora matan, uluk estuda iha Europa, iha Irlanda. I tinan sira-ne'e nia laran, nia ema ida ho nia oan sira sofre loos, wainhira sira-nia la'en Anwar iha prizaun. Ema barak la hatene, klaru, iha Timor la hatene, iha ne'e mós barak la hatene. Ke ha'u-nia relasaun pesoál ho Anwar ne'e kleur loos ona, uluk kuandu Anwar Ibrahim iha prizaun iha Malázia, ha'u maka sempre tau matan ba nia. Husi kotuk, konfidensiál, tau matan ba nia señora, ami hasoru malu, ha'u ho nia señora hasoru malu iha Singapura ne'ebá. Ha'u trata para nia bá Nova Iorke, sekretáriu-jerál simu nia, buat sira-ne'e. Tantu Anwar rasik hatete sai tiha ona iha mídia, oinsá mak uluk ha'u apoia nia iha kadeia, Prezidente Ramos Horta maka apoia nia husi kotuk maka'as. Tantu relasaun di'ak loos nu'udar belun malu. I entaun ha'u kontente mós hasoru horisehik doutora Aziza, ke mós polítika boot iha Malázia ne'e. Uluk mós ha'u hasoru nia oan-feto, oan-feto mós boot ona iha lideransa polítika iha Malázia. Ha'u hasoru oan-feto ne'e kuandu nia joven, 17 ka 18 anos. I família tomak ne'e, tantu ema di'ak, karizmátiku, i Malázia, tinan rua nia laran ne'e mai, tinan tolu iha Anwar nia liman. Estatístika internasionál, dadus internasionál, hotu-hotu pozitivu tebetebes ba Malázia. Ranking hanesan iha seguransa, pás iha Malázia ne'e top iha mundu, turista mai barak liu duké Tailándia agora, i ranking kona-ba seguransa, kona-ba pás, kona-ba demokrasia, ekonomia pozitivu tebetebes. Anwar Ibrahim, nia nu'udar primeiru-ministru, nia kada vez forte liu ona iha Malázia, i agradese ba nia, nu'udar prezidente ASEAN, iha simeira iha Kuala Lumpur, foin daudaun ne'e, maun boot Xanana, primeiru-ministru ho delegasaun boot ida partisipa, i ne'e ha'u agradese dala ida tan ba líder sira hotu-hotu ASEAN, inkluindu Myanmar, mós apoia ita-nia adezaun. I agradese ba sira hotu-hotu. Maibé mós ha'u rejistu lideransa maun boot Xanana nian, Ministériu Negósius Estranjeirus, i liuliu Vise-Ministra Negósius Estranjeirus, Milena Rangel, ho kolega sira timoroan ne'ebé servisu maka'as, ke inklui Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, Cabo Aldo Lay, ho Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami, ida-idak iha nia setór, maibé iha koordenasaun di'ak, lori ita tama WTO, tinan rua liubá, i agora tama ASEAN. Parabéns ba ita hotu-hotu, parabéns ba sira hotu-hotu.